Hola, bienvenidos al canal. Hoy como siempre tenemos algunas herramientas muy interesantes, así que prepárense. Hola, ¿cómo están? Bienvenidos al canal. Como lo escucharon, hoy tenemos algunas herramientas bastante interesantes. Comencemos con Latent Sync, con la cual podemos generar avatares con Lip Sync. Y lo mejor de todo es que tenemos el código y los modelos. Si nos dirigimos al repositorio en GitHub, vemos que efectivamente tenemos el código y por supuesto lo podemos descargar y ejecutar desde nuestros computadores. De hecho, este modelo es open source y como pueden ver podemos trabajar con vídeos realistas y también con vídeos al estilo de anime. Pero si no tienen un buen equipo o si quieren probarlo antes de instalarlo en sus computadores, lo pueden hacer aquí, en este espacio en Hugging Face. Solo podremos generar 8 segundos. Sin embargo, para probarlo está muy bien. Así que eso vamos a hacer nosotros. ¿Qué les parece si nos prestamos este vídeo que tenemos aquí? Escuchemos el audio original. Cheguei faz mês que eu cheguei. Sim. Primeira semana tava só. Como lo escuchan, si no me equivoco está hablando en portugués. Y este es el audio de prueba que nosotros tenemos. Pero obviamente nosotros vamos a probar con nuestro propio audio. Así que lo vamos a subir ahora mismo. Una vez que ya subimos nuestro audio, que dicho sea de paso, se trata de este. Hola, ¿cómo están? Bienvenidos al canal. Hoy como siempre tenemos algunas herramientas. Como lo escucharon, es bastante legible y tiene una buena calidad. Y bueno, con eso listo, simplemente presionamos en Submit. Y después de aproximadamente 5 minutos tenemos nuestro resultado. Sí, demoró un poco, pero al fin tenemos nuestro vídeo. Veámoslo. Hola, ¿cómo están? Bienvenidos al canal. Hoy como siempre tenemos algunas herramientas impulsadas por inteligencia. ¿Qué les parece? Yo creo que con el Lip Sync hizo un muy buen trabajo. Obviamente, para que todo esté perfectamente sincronizado, su audio tiene que tener relación con el vídeo. Me refiero a los gestos e incluso al ambiente. Sin embargo, como les dije, lo más importante es que el Lip Sync está casi perfecto. Y aquí tenemos otro ejemplo con el mismo vídeo pero con otro audio. Sí, y esta vez tenemos un audio mucho más corto de solo 7 segundos. Para que la sincronización sea casi perfecta. Y este es nuestro resultado. Hola, bienvenidos al canal. Hoy como siempre tenemos algunas herramientas muy interesantes, así que prepárense. Nuestra siguiente herramienta también es un modelo open source, del cual tenemos el código en GitHub e incluso tenemos demos en otras plataformas. Pero ¿qué es lo que hace esta? Bueno, pues con esta podemos generar audios de distinta índole. Solo tenemos que ingresar nuestro prompt y el modelo generará un audio específico. Pero ¿qué les parece si lo probamos? En este caso nosotros tenemos este prompt. Algo sencillo como 2 gatos peleando. Tenemos 25 pasos y la duración será en este caso solo 7 segundos. Y para terminar presionamos en Submit. Y tenemos nuestro resultado. Si no les gusta, lo pueden volver a generar. Lo bueno es que nuestros resultados se generan rápidamente. Ahora probemos con otro prompt. Ahora vamos con esta que siempre pruebo. Veamos si este modelo lo puede generar. Y este es nuestro resultado. Lo que nosotros pedíamos es una ametralladora disparando. Y este es nuestro resultado. Y bien, ¿qué les parece? Ahora probemos algo no tan violento. Por ejemplo, tenemos este prompt que venía como sugerencia. Nosotros pedimos unas gotas de agua que se escuchan a la distancia en una caverna. Y además existen otros sonidos que sugieren que algo se esconde en dicha caverna. Sí, bastante específico.
Bueno, pues veamos si el modelo puede generarlo. Así que presionamos en Submit. Y este es nuestro resultado. Escuchemos. Y bien, ¿qué es lo que piensan? Por lo que escuchamos, este modelo tiene un buen alineamiento con nuestros prompts, lo que significa en otras palabras que sigue casi perfectamente nuestra descripción. Pero probemos con un último ejemplo. Y tenemos esta descripción: una multitud cantando en un partido de fútbol. Y para escuchar nuestro resultado presionamos en Submit. Y tenemos este resultado. Eso para mí se escucha como unos ultras de un equipo de la Premier League. Pero en fin, ya ven que tenemos resultados bastante satisfactorios con este modelo. Ya lo saben, pruébenlo porque es gratuito. Y para terminar el día de hoy tenemos esta plataforma que está bastante interesante. Utiliza algunos modelos de inteligencia artificial, pero sobre todo utiliza métodos de geolocalización. ¿Pero qué es lo que hace? Pues con tan solo una imagen, esta herramienta lo que hace es buscar y encontrar el lugar donde se ha tomado esa fotografía. Pero por el momento solo está disponible con la ciudad de San Francisco en California. Pero para que lo entiendan mejor, ¿qué les parece si lo probamos? Lo que tenemos que subir es una fotografía o imagen de cualquier parte de San Francisco y la herramienta va a encontrar el lugar exacto donde se ha tomado. Bueno, yo estuve buscando en internet imágenes de San Francisco y la mayoría de las que encontré pues son de este tipo. Y bueno, supuestamente esta es la ubicación exacta donde se ha tomado esta imagen. Supuestamente tendríamos que ver la señalización de stop por aquí. Y sí, aquí está. Y si esto está correcto, tendríamos que ver estos edificios que se encuentran en nuestra imagen original. Y sí, como pueden ver, aquí están. E incluso las carpas continúan ahí. Y si se fijan bien, estos son los edificios que se ven en nuestra imagen. ¿Qué les parece? Bastante interesante. Pero ¿qué les parece si probamos con otra imagen más? Y aparentemente esta es la calle que tenemos en nuestra imagen. Busquemos, por ejemplo, estos árboles y estos edificios. Y comparando un poco, puedo ver que esta es la ubicación exacta. Como pueden ver, tenemos la misma fachada. Y algunas de las carpas están aún ahí. Y este edificio con la fachada blanca también se encuentra ahí. Como lo pueden atestiguar, es bastante preciso. Pero ¿qué les parece si probamos con un último ejemplo? Ahora nosotros tenemos esta imagen que me pareció curiosa. Como lo pueden ver, son dos edificios que se están viniendo abajo. Y la herramienta ha encontrado la ubicación exacta. Pero en fin, como pueden ver, esta tecnología es bastante interesante. Solo imagínense todas las posibilidades que pueden haber con esto. Aunque claro, si esto cayera en las manos equivocadas también sería un gran problema. Y bien, ese ha sido el vídeo del día de hoy. Como siempre, todos los enlaces estarán en la descripción del vídeo. Ya lo saben, cuídense mucho y hasta la próxima.